يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Даьла, АллахӀа со ялх хӀамаца вазваьв. Кхычарна денна долаш дола хӀама, сона денна хӀамашта юкъера ялх хӀама да. Царна юкъе аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: «أعطيت جوامع الكلم». Сона АллахӀа дешаш деннад ший лоаца долаш, амма баӀда дукха маӀанаш чулоацаш. ДӀаоаш дешаш лоаца дале, маӀанаш чӀоагӀа дукха чулоацаш дешаш деннад, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца вай дӀахьежачул тӀехьа дукха да Элчан хьадисаш, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа лоаца хул. Цхьа мугӀара хинна, иштта мугӀара хинна, кхы дукха хулац. Амма бакъда наг-нагахьа доккха хьадисаш дола Элчан, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай тахан деша долаш дола хьадис, вай тахан дувцаш дола хьадис, иштта доккха дола хьадисех юкъе хьадис да Элчан, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из доккха хилар бахьан малагӀа дар да, цу бахьанашта юкъера да цу хьадисага чувоацам чӀоагӀа боккха боагӀандаь. ХӀана аьлча цу хьадисагахьа бусалба наха дог-тешам мишта хила деза, Ӏакъидат мишта хила деза белгалдоаккхаш хаттараш да. Цу хьадисагахьа ялсмале мишта хургья, ялсмален чухьа бусалба наха сакъерда мишта хургба, ялсмален чухьа бусалба наха хьал мишта хургда белгалдоаккхаш да. Цу хьадисагахьа жожагӀате мел кхераме я, къематди мел хала да, цу къематдийнахьа нах мел чӀоагӀа кхерабе белгалдоаккхаш да. Цу ялсмалега нах чӀоагӀа сутара хургболаш, цар Ӏамал ергйолаш моттиг я, иштта цу жожагӀате гӀоргболаш, иштта сутара беш, дукха Ӏамал ергйолаш хӀамаш да цу хьадисагахьа хьадоагӀаш. ТӀаккха ер хьадис имам Ахьмада ва Ӏабдуллахьа, Даракъутнечо, Исхьакъ ибн Рахавайхьи, кхыбола Ӏаламнаха доаладаьд. Ибн аль-Къаййима хьадис йоах: «هذا حديث كبير حسن», доккха хьадис да ер, чӀоагӀа дика хьадис да ер, аьнна. ТӀаккха кхыбола Ӏаламнаха хьадис саца да аьнна белгалдаьккхад. Цу хьадисага, ер хьадис хьадувцар Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьаби Ибн МасӀуд ва, цо йоах Элчанца аьннад, صلى الله عليه وسلم: «يجمع الله الأولين والآخرين لميقات يوم معلوم». ГӀулакх волча АллахӀа белгалдаьккха дийнахьа, къематдийнахьа, белгалдаьккха дийнахьа, белгалъяьккха моттиге хьалхара мел хинна адамий, тӀехьа мел хургдолаш дола адам дерригаш хьавӀашагӀтохаргба. Цига уж 40 шера оттаболаш. «شاخصة أبصارهم إلى السماء». Лакхе сигаленашка лакхе хьалхьежаргба уж. Лакхе хьалхьежар бахьан малагӀа дар да цар? ХӀана аьлча АллахӀага сатувсаш ба уж. АллахӀага хьежаш ба уж. Лакхе хьежаш ба уж, хӀана аьлча АллахӀ лакхе ва. Сигаленаш лакха, Ӏарша тӀа АллахӀ волга ховш ба, из бахьанца из ховндаь, бусалба наха ховндаь, наха из ховндаь, лакхе хьалхьежаш ба уж. «ينتظرون فصل القضاء», кхел дӀайовъяр, кхел чакхъяккхарга хьежаш ба уж. 40 шера иштта баттаргба уж цу моттиге. Цул тӀехьа АллахӀ цу Ӏарша тӀара курсе Ӏовоссаргва царна. АллахӀ Ӏовоссачул тӀехьа, цул тӀехьа цаӀ дӀакхайкаргва, малейк дӀакхайкаргдар. Цо аргда: «أيها الناس, хӀай нах, ألم ترضوا من ربكم الذي خلقكم ورزقكم وأمركم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا أن يولي كل إنسان منكم ما كان يتولى». ХӀай нах, аьнна, цу нахага дӀакхайкаргва, малейк дӀакхайкаргда. Шо хьакхелла, цул тӀехьа шун рузкъа оттадаь, цул тӀехьа шийна цхьаннена мара амар даь, шийна цхьаннена мара Ӏибадат ма де аьнна, шийна цхьаккха новкъост ма тоха аьнна вола АллахӀа оаш цу дунен чухьа оаш Ӏибадат даьш дола хӀамаш, шо тӀехьа даьржаш дола хӀамаш, царех шо дӀатохарна раьза дий шо? ХӀана аьлча АллахӀа шо хьакхеллад, рузкъа оттадаьд, шоана мел дезаш дола хӀама хилийтад, бӀаргаш, лергаш, кулгаш, когаш, деррига шоана хилийтад, цул тӀехьа АллахӀа амар даьд шоана, элчаш байтаб, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Къуръан доссадаьд шоана, оаш цхьан АллахӀа Ӏибадат дергдолаш, оаш цунна новкъост тохаргвоацаш. Из деррига шоана даьчул тӀехьа шоана юкъе цхьацца болаш ба АллахӀ воацаш Ӏибадат даь. ТӀаккха оаш Ӏибадат даьш дола хӀаман шо тӀехьа доарзаргдолаш, кхыча тайпара АллахӀа хӀама ца деш, АллахӀа нийсонца шоана кхел ергйолаш раьза дий шо, нийсхо хургья из АллахӀагара, цар массанена аргда: «Бала, тхо раьза да», аьнна. ХӀана аьлча АллахӀа тхона амар даьд, АллахӀа тхона амар даьд, тхо Ӏаса хинна дале, АллахӀа нийсхо мара ергьяц, тхо АллахӀа мутӀахьа хинна дале, АллахӀа ший камаьршаца тхона къахетам бергба. Цул тӀехьа: «فينطلق كل قوم إلى ما كانوا يعبدون ويتولون في الدنيا». ТӀаккха хӀара къам ший укх дунен чухьа Ӏибадат мел деш дола хӀаман, ший тӀехьа мел даьржа хӀаман царна тӀехьа хургба. Царна юкъе цхьацца бараш хургба, царна малх бӀаргабайтаргба, малх бӀаргабайтачул тӀехьа цу малхо тӀехьа болхаш. ХӀана аьлча малхана цӀерана Ӏибадат деш хиннаб уж нах. Царна юкъе цхьацца бараш бутт бӀаргабайначул тӀехьа цунна тӀехьа хургболаш ба. Царна юкъе цхьацца бараш кхерий бӀаргадайначул тӀехьа, жӀаргаш бӀаргадайначул тӀехьа, цу кхерашта хьадаь жӀаргаш бӀаргадайначул тӀехьа, царна тӀехьа хургболаш ба, хӀана аьлча царна Ӏибадат деш хиннаб уж. ТӀаккха царна юкъе цхьацца бараш хургба Ӏийса пайхамар, عليه السلام, цун Ӏибадат деш бола нах, цунна кхайкаш бола нах, цун болх тӀа бехкаш бола нах. Цу Ӏийса пайхамар вай ма харра ялсмале хургма вий, амма бакъда жожагӀате бахар цар Ӏийса пайхамара юхе хиннаш дола шайтӀа бӀаргадайтаргда, цунна тӀехьа хургба уж. ТӀаккха иштта Ӏузайр яхаш саг хиннав, Ӏузайра тӀехьа боарзаргболаш бану Исраил жугтий ба. Уж цунца хиннаш дола шайтӀа тӀехьа боарзаргба, цунна тӀехьа боарзаргбац. ТӀаккха: «ويبقى محمد صلى الله عليه وسلم وأمته». ТӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ва саг ва, цхьан меттера ца волаш, цхьан метте ватташ, цун уммат да са да, бусалба нах бусалба ба цига. ТӀаккха уж бисачул тӀехьа лакха волча АллахӀа аз да, АллахӀа духьа ваха а да царна. Фу даьд шоана? Нах дӀабахача тайпара шо цхьана дӀа ца долаш, шо фу деш ватт укхаза? Укх моттиге ватт а ватташ, цхьана дӀа-хьа ца долаш, фу деш ватт шо? Цул тӀехьа а да цар жоп луш: «إن لنا إلها», тха тхай Даьла ва, а да цар. Ший Даьла вовзандаь, ший Даьла куцашца вовзандаь, АллахӀа из шийга хоам баьча тайпара, Элчанна, صلى الله عليه وسلم, царга хоам баьча тайпара, цун куц яьча тайпара, ший Даьла вовзандаь, тха тхай Даьла ва, тхай Даьла ха вийна вац тхона, тхо тӀехьа даха хӀанз саг вац аьнна, цхьаккха дац аьнна, цхьа хӀама хиннадац аьнна, ваттаб уж. Цул тӀехьа АллахӀа а да царга: из Даьла шоана бӀаргавайначул тӀехьа вовзаргвий шоана из? Из малав ховргдий шоана, АллахӀ ховргвий шоана малав? Аьнначул тӀехьа ховргда а да цар. Тхона цун юкъе белгало я, тхона йовзаш я из, тхона вовза, бӀаргавайча вовзаргва аьнна. Цул тӀехьа АллахӀ духьа воагӀаргва царна, АллахӀ духьа вахачул тӀехьа, АллахӀ бӀаргавайначул тӀехьа, берригаш а, деррига адам сужуде гӀоргба. АллахӀа корта Ӏотохаргба цар. Корта ӀотӀаяьчул тӀехьа цу наха юкъе цхьацца адам хургда, Ӏоберза ца могаш, бежаний цӀогамаш санна, юкъамаш дӀачӀоагӀъенна, сужуд де моттиг могаргдац царна. Цул тӀехьа царга амар дергда: хьаде сужуд, амма бакъда царна могаргдац сужуд де. Сужуд де, хьаде аьттув ца балар бахьан малагӀа дар да аьнначул тӀехьа, укх дунен чу Даьла духьа сужуд де аьннача хана даь дац цар из. Сужудаш даьд цар, амма бакъда Даьла духьа даь дац цар, наха кхераш даьд цар, наха моттийтаро даьд цар, мунафикъаш болаш, дега чу АллахӀаца иман дилла болаш, амма бакъда наха гучахь ламаз деш, Ӏибадат деш хиннаб уж, амма бакъда дега чу бусалба хиннабац уж. Из бахьан долаш, укх дунен чу Даьла духьа цар сужуд ца дарах, къематдийнахьа сужуд де аьттув баргбац цар. Цул тӀехьа цар массанега аргда: «ارفعوا رؤوسكم», шоай кертамаш хьалъайде оаш. Хьалъайдаьчул тӀехьа хӀара сага цо яьча Ӏамалга хьежжа, из хоза хиннавар аьнна, из дика тайпан юкъера хиннавар аьнна, хоза къаман юкъера хиннавар аьнна дац. ХӀара саго яьча Ӏамалга хьежжа мара цун нур лургдац. Из нур фу де деза аьнначул тӀехьа, тӀийна тӀагӀо да из тӀехьабоагӀача хана шийна хьалхашка нур хьал сага ший ког мича Ӏоловз, дӀахьожаргволаш, деррига хӀама хьалхашка бӀаргагургдолаш хургда цунна из. ТӀаккха царна юкъе цхьаццабараш хургба боккха ломма миссел царна нур лургдолаш, цхьаццабараш ба царна цул кӀезига-кӀезига хургдолаш, цхьаццабараш хургба бий аьтта чу йолаш гаьна санна, гаьна хьабийва водаш санна, иштта нур лургдолаш хургба, кӀезига-кӀезига хургба, царна юкъе эггара кӀезига нур лургдолаш саг мишта хургва аьлча, ког пӀелга тӀа хьалхашка кӀезига нур доагаш. Из нур хьалсогаш, нур юха Ӏодовлаш хургда. ХӀара нур хьал мел согача хана, цо кӀезига ког боаккхаш, нур Ӏодайначул тӀехьа ше дӀаваха мишта веза ца ховш, юхасоцаш хургва из. Из хинначул тӀехьа царна хьалхашка тӀа ӀодоагӀаргда. Из мишта хургда аьлча, тур чӀоагӀа ира долаш, кхалсага массо диткъа долаш. Иштта хургда из. Цунна тӀехьабоагӀача хана наха юха тӀехьабалар мишта хургда цар? Цар тӀехьабалар хургда шоай яьча Ӏамалга хьежжа хургья цар тӀехьабалар. Цар мишта яь Ӏамал, мел дукха яь Ӏамал, мел Даьла духьа яь Ӏамал хьежжа, иштта мара тӀехьабала болаш бац. ТӀаккха царна юкъе цхьаццабараш хургба нах дитияш санна чехка тӀехьабовлаш. БӀарг ца зама тияш, тӀагӀолехь чехка тӀехьабовлаш нах хургба. Царна юкъе цхьаццабараш хургба дӀайодаш йола мархаш санна, цхьаццабараш мух санна, цхьаццабараш йодаш йола говр санна, цхьаццабараш удаш волаш маӀа саг санна, къонах санна, иштта тӀехьабовлаш нах хургба тайп-тайпара. Цхьаццабараш гӀаш хургба, тӀаккха эггара тӀехьара хьаваьжа вола маӀа саг, ког пӀелга тӀа хьалхашка мара нур ца доагаш саг, шортига дӀаводаш, Ӏокхеташ, лаьтта бат Ӏокхеташ, кулг Ӏокхеташ. ТӀаккха цунна цӀи хьатӀахьокхалуш, кӀалвар хьан яхаш, кӀал йола жожагӀате я, цу жожагӀатера цӀи хьатӀахьокхалуш. Цунна хало цу Ӏуш-Ӏушаш хала тӀехьаваргва из. Из деррига даьнначул тӀехьа АллахӀа из кӀалхарваьккха хьатӀехьавоаккхаргва из. Из тӀехьаваьккхачул тӀехьа цу сага из аргда: «الحمد لله، لقد أعطاني الله ما لم يعط أحدا إذ نجاني منها بعد إذ رأيتها». АллахӀага ба хоастам. الحمد لله, аргда-кх из, АллахӀага ба хоастам, хӀана аьлча АллахӀа цхьан адама денна доацача хӀама деннад сона, аргда цу саго. Иштта хала тӀехьаваьнна саг АллахӀага хоастам беш ва, цхьан сага, цхьан адама денна доацача хӀама деннад цо АллахӀа сона, хӀана аьлча из цӀи бӀаргаяйначул тӀехьа, цун хало бӀаргаяйначул тӀехьа АллахӀа цу хӀамах кӀалхарваьккхав со аьнна, гӀадваха АллахӀага хоастам бергба цо. Цо хоастам баьчул тӀехьа, цул тӀехьа цхьа хий хургда, хигахьа дӀавугаргва из. Цига дӀавигачул тӀехьа, цига лувчаваргва из, лийчачул тӀехьа, цу ялсмале наха хьачукхетаргья цунна, цар бус ший юха бус метта оттаргба цунна. Цул тӀехьа цу ялсмале юхе хургва из, ялсмале юхе волаш, ниӀ хургья цунна ялсмале. Цу юкъе вода дӀачухьежача ялсмале болаш бола нах, цу ялсмале долаш дола хӀамаш бӀаргадайначул тӀехьа лакха волча АллахӀага аргда цо: «يا الله، أدخلني الجنة», ялсмале дӀачувахийта со, аьнна. ТӀаккха лакха волча АллахӀа аргда цунга: «أتسأل الجنة وقد نجيتك من النار؟» Ай, ялсмале еха сога Ӏа, хьо жожагӀатера кӀалхара ма ваьккхавий, АллахӀа юха жоп лургда цунна. ТӀаккха укх хӀамах белгалдоалаш да, хӀама шоллагӀа фуд? Ӏакъидата, Ӏакъидата белгалдоалаш да. АллахӀа йистхилаш волча хилча. ТӀаккха АллахӀа аз хьо жуте кӀалхара ваьккхача тӀа, цул тӀехьа ялсмале еха Ӏа сога. Цул тӀехьа цу сага из аргда: رب اجعل بيني وبينها حجابا لا أسمع حسيسها. Я АллахӀ, сона цу тӀехьа сона йисача жуте тхона юкъе цхьа пордув е Ӏа, ялсмале дӀачуваха, из карт тхона юкъе пордув хургья уже, цигара цар хьаухаш дола къамаьл, цар хьаухаш дола цӀогӀарчаш сона хьахозаргдоацаш, цу жуте цӀогӀа сона хьахозаргдоацаш дола, дӀачувахийта со, аьнна, тӀаккха лакха волча АллахӀа из дӀачувахийтаргва из. ДӀачувахийтачул тӀехьа цун хьалхашка йоккха гӀала хьайий, доккха цӀенош хьадергда. Уж цӀенош мишта да аьлча, бокъонца ший гӀанахь бӀаргагуш санна, бокъонца даиман цхьа хӀаманга сатувсаш санна хетаргда цунна, цул тӀехьа: رب أعطني ذلك المنزل, я АллахӀ, из гӀала я сона, уж цӀенош да сона, аьнна, АллахӀага дехаргда цо. ТӀаккха лакха волча АллахӀа аргда цунга: فلعلك إن أعطيته تسأل غيره. Аз хьона цӀенош денначул тӀехьа, аз хьона гӀала дӀаенначул тӀехьа, кхыдола деха мег Ӏа сога, кхыдола деха дий Ӏа сога, аргда АллахӀа цу сагага. ТӀаккха цу сага из йоах АллахӀага жоп луш аргда: لا وعزتي لا أسأل غيره. وأي منزل يكون أحسن منهم. ВаллахӀи, аз хьа чӀоагӀаллинца дув ма буъ хьона, из доацаш кхыдола хӀама дехаргда ма дац аз хьога. Цул хоза малагӀа гӀала хургья, малагӀа цӀенош хургда цул хоза, аз кхыдола хӀама дехаргда ма дац хьога. Цул тӀехьа лакха волча АллахӀа из гӀала дӀалургья цунна. Из саг дӀачувахачул тӀехьа цун юххе кхы а хоза гӀала хьайергья, кхы а йоккха гӀала хьайергья. Из хьаяьчул тӀехьа цунга дӀахьажа-хьажа: я АллахӀ, бокъонца са гӀанахь долаш санна, сона даиман сатийсаш дола хӀама санна ма дий из. Да сона цӀенош, да сона из гӀала хьая сона, аьнна, юха дуӀа дергда цо. ТӀаккха АллахӀа из аргда: аз из хьона денначул тӀехьа кхыдола деха ма мег Ӏа сога. ШоллагӀа раз. ШоллагӀа раз даьнначул тӀехьа из АллахӀа, лакха волча АллахӀа лургда цунна кхоалагӀа раз цӀенош, гӀала хьайергья иштта. ГӀала хьаяьчул тӀехьа эггара хоза йолаш, цул хоза хӀама дайна доацаш санна хетаргда цу сага, юха из дехаргда цо, цул тӀехьа лакха волча АллахӀа из, юха ше аьннача тайпара: لعلك إن أعطيته تسأل غيره. Аз хьона денначул тӀехьа кхыдар деха ма мег Ӏа сога. Кхы а дӀахо дехаргда ма дий Ӏа сога, аьнна, АллахӀа цунга аьлча, юха: АллахӀ, хьа чӀоагӀаллинца дув ма буъ аз, из йоацаш аз кхыдола хӀама дехаргда ма дац хьога. Цул дика хӀама хила йиш йолаш ма дац, цул хоза хӀама кхы я ма яц, аьнна, цо юха чӀоагӀо ергья. КхоалагӀа раз хинначул тӀехьа, цул тӀехьа баге дакъа гӀоргья цо. Баге дакъа гӀоттачул тӀехьа лакха волча АллахӀа аргда цунга: ما لك لا تسأل؟ Фу даьд хьона, хӀама деха ма дехац Ӏа? ХӀанзалца дехаш ма варий хьо, дуӀа деш ма варий хьо, хӀанз сога кхайка хӀана кхайкац хьо, хӀанз согара хӀама деха хӀана ехац хьо? ХӀана аьлча, лакха волча АллахӀа ший Ӏибадат дар дукха дезаш ва. Лакха волча АллахӀа шийга дуӀа дар дукха дезаш ва. Цул совгӀа хьадис кӀезига ийшам цунгахь дале а, бакъда хьадисангахь АллахӀ эгӀазводаш ва шийга дуӀа ца дечул тӀехьа, аьнна, хьадоагӀа Элчангара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха АллахӀа аргда цунга: фу даьд хьона, согара юха хӀама деха хӀама ехац Ӏа, баге дӀа ма къегӀой, фу хиннад хьона, аьнна, АллахӀа цунга аьлчул тӀехьа, цо юха АллахӀана жоп лургда: رب قد سألتك حتى قد استحييتك. Я АллахӀ, хӀай са Даьла, аз хьогара дийхад, сайна эхь хетар боарам дӀатӀаваьнна дийхад аз хьога. Сов дукха аз хьогара дийха, эхь хеташ ма ва со хьох. وأقسمت لك حتى قد استحييتك. Хьона чӀоагӀо ма яьй аз, дувнаш ма даьд аз, хьо эхь хетар боарам дӀатӀаваьнна уже, хьога хӀама деха юхьмараш ма яц Ӏа. Цул тӀехьа лакха волча АллахӀа аргда цунга: ألم ترض إن أعطيتك مثل الدنيا منذ يوم خلقتها إلى يوم أفنيتها وعشرة أضعافها؟ Раьза хургвий хьо, аьннад цунга АллахӀа, цул тӀехьа АллахӀа аргда цунга: раьза хургвий хьо, аз дуне хьакхеллача денца, из дуне аз дӀадаккхалца, цига дунен чу мел хиннаш дола хӀама, цига мел хиннаш дола нах, мел дезаш дола хӀама, царга мел хиннаш дола хӀама, из миссел кхы а цул иттаза дукха аз хьона далвар. Раьза хургвий хьо, из хӀама дезаш вий хьо, аьнна, АллахӀа аргда цу сагага. Цул тӀехьа цу сага жоп лургда: أتستهزئ بي وأنت رب العالمين؟ Со кхардаш ва хьо, я АллахӀ. Со кхардаш ва хьо, укх Ӏаламашта Даьла ма вий хьо, иштта мишта оал Ӏа сога, со кхардаш ва хьо, аьнна, тӀаккха лакха волча АллахӀа цо кхардаш ма вий, АллахӀ шийна лайнар хьадеш ва, шийна лайначунна хӀама луш ва. Цул тӀехьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: فيضحك الرب من قوله. ТӀаккха лакха волча АллахӀа аьннаш дола хӀамах велалургва. АллахӀа цо аьннаш дола дешах велалургва, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун дош юхатохаш дац, АллахӀ велалургва цо аьнначул тӀехьа, АллахӀ велалургва. Цул тӀехьа ер хьадис хьадувцаш вола, Ибн МасӀудагара хьадис хьадувцаш вола сага йоах: فرأيت عبد الله بن مسعود إذا بلغ هذا المكان من الحديث ضحك. Ибн МасӀуда ер хьадис хьадувцаш хана, ер моттиг из тӀакхаьчачул тӀехьа из велалуш бӀаргадайнад цунна. Ибн МасӀуд велавора цу моттиге цо аьнначул тӀехьа, АллахӀ велалургва аьнначул тӀехьа велавора. فقال له رجل, тӀаккха цхьа сага из Ӏохайна ваьнна къонахчо аьннад цунга: يا أبا عبد الرحمن، قد سمعتك تحدث هذا الحديث مرارا، كلما بلغت هذا المكان من هذا الحديث تضحك. Ибн МасӀудага дӀакхайка йоах цо: ер хьадис Ӏа дувцаш дуккхаза хезад сона. Дуккхаза Ӏа ер хьадис дувцаш хезад сона. Укх моттиге хьо кхаьчачул тӀехьа хьо велалуш бӀаргагу сона даиман. ХӀана велав хьо? Фу бахьан долаш велав хьо? Цул тӀехьа Ибн МасӀуда жоп деннад: فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث بهذا الحديث مرارا. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ер хьадис дуккхаза дувцаш хезад сона. كلما بلغ هذا المكان من هذا الحديث ضحك حتى تبدو آخر أضراسه. Даиман цо ер хьадис хьадувцача хана, укх моттиге из кхаьчачул тӀехьа, фу моттиг яр из, АллахӀ велларгва аьнна моттиг цо аьнначул тӀехьа, Элча, صلى الله عليه وسلم, Элча укх моттиге веллаш хиннав, цун тӀехьашкара кхаллаш хьабӀаргагуллуца, иштта веллаш хиннав. Цу хӀаманга вай хьаийцар фуд? Ибн МасӀуда, رضي الله عنه, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ер хьадис хьадувцача тайпара, из веллача моттиге веллаш, из сецача моттиге сецаш, иштта дувцаш хиннад цар. Иштта Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший куц эцаш хиннад цар, цунна тӀехьа барзаш хиннаб уж, цо хьа мел деш дола хӀама иштта цунна тӀехьа деш хиннад цар. Цул тӀехьа лакха волча АллахӀа цӀа да: لا ولكني على ذلك قادر سل. Дац, вац, аьннад, хьох кхардаш ма вац со, амма бакъда цу хӀаман тӀа низ кхоачаш ма вий со, деха согара, аьннад. АллахӀа амар дергда цунна согара деха, аьннад, хӀана аьлча АллахӀ дукха дезаш ва из. Цул тӀехьа فيقول رب ألحقني بالناس. Цул тӀехьа аргда цо: Я АллахӀ, укхаза дӀачувахийта вий аз укх цӀеношка, укх гӀала дӀачувахийта, амма бакъда наха дӀакхийтта хиннавац цу юкъе саг. Наха дӀатоху со, наха юкъе лелийта со, цу нахаца хилийта со, аьнна, цул тӀехьа наха дӀатохаргва из. Цу ялсмале гӀо да из дӀа-хьа лелача юкъе цхьа йоккха гӀала бӀаргагургья цунна, из гӀала драгоценный кхераш, царех хьадаь, изумрудаш, алмазаш, царех хьадаь доккха цӀенош хургда. Из бӀаргадайначул тӀехьа сужуд дергда цу саго. Цул тӀехьа да корта хьалбе, фу даьд вайна? Из сов цӀенош хоза бӀаргадайна, бокъонца са Даьла бӀаргавайнача санна хет сона. Из цӀенош чӀоагӀа хоза долаш, бокъонца АллахӀа беш ба къахетама, сужуд деш ва со, аьнна, аргда цо. Цул тӀехьа да: Ай, из-м хьа цӀеношта юкъера, хьа гӀалашта юкъера цхьа гӀала мара ма яц из-м, из-м хьа ма дий, аргда цунга. ТӀаккха цецваьнна из дӀаводача юкъе цхьа саг духьалвоагӀаргва цунна, из саг бӀаргавайначул тӀехьа сужуд дергда цо. Из саг хоза волаш, со хоза волаш, из бӀаргавайначул тӀехьа, из малейк да аьнна моттад цунна, аргда цу саго. Из малейк дац, из хьа лаьшта юкъера, хьона гӀулакх де дӀаоттабеш наха юкъера саг ва хьона, из-м кхы эзар ва хьона цунца, аргда цунга. ТӀаккха цунга из аьнначул тӀехьа, из цун лай цунна хьалха дӀавода-водаш, хӀара ниӀ цунна хьаеве-еваш, цун гӀала чу, цун гӀала дӀахьокха-хьокхаш, хӀара дӀачу мел водаш моттиге цунна дӀахьокхаш хургва. ДӀа мел хьежача, наӀараш, наӀарий чӀегаш, тхов, кораш, деррига хӀама дошо, дӀатох, изумруда, кхыдола хӀама, кхыдола иштта хоза кхерашта хьадаь хургда. ХӀара комнате дӀачу мел водача хана цу чухь наха минги хургба, цу чухь цун истий хургба, хӀара комнате цун истий хургба. Истий мишта ба аьлча, эггара лаха даржагахь йолаш, цун фусам-нана, из хьурул-Ӏайн хургья, из гураш хургья, эггара лаха даржагахь йолаш саг хургья из. ТӀаккха из бӀаргаяйначул тӀехьа, из цхьаь висача, дӀавийрза, юхаверза алалехь, из ший хинна йола фусам-нана хинначул 70-за а хоза хинна хургья. Я АллахӀ, фу даьд хьона, аргда цо, хьо хӀанз хинначул 70-за хоза ма йий хьо? ТӀаккха цу кхалсага жоп лургда цунга: ВаллахӀи, хьо хӀанз хинначул чӀоагӀа 70-за хоза хьо хье ма ва, аьнна, иштта ший тамашийна еш хургба уж. Цул тӀехьа АллахӀа кхы а хоза беш, АллахӀа кхы а цар хьал дика деш хургда. Цул тӀехьа лакха волча АллахӀа аргда: أشرف, цу сагана сий де вай, аьнна. Сий деш хилча цу сагана, аьнна, АллахӀа амар да. Цул тӀехьа цу сагана сий дергда. Цу ялсмале мел волча сага цу сагана сий деш. ТӀаккха из эггара лаха даржагахь волаш вола саг ва, тӀаккха кхыбола нах мишта хургба, аьнна, тамашийна хӀама ма дий из. ТӀаккха из аьнначул тӀехьа: ولك ملك مسيرة 100 عام. 100 шера дӀаваха, никъ дӀабаха, из деррига хьа паччахьалкхе я хьона, из хьа доалахь я хьона, цига мел долаш дола хӀама из хьа кара да хьона, аьнна, дӀахо хьа бӀарг дӀа мел кхоачаш, из деррига хьа карахь я хьона, аьнна, АллахӀа аргда цу сагага. Цул тӀехьа из хьадис цига Ӏохайна вагӀаш ва Ӏумар ибн ХаттӀаб ва, цу хана чухь бусалба наьха паччахь волаш хиннав из. Ӏумар ибн ХаттӀаба из хьахезачул тӀехьа юхе вагӀаш КаӀб яхаш кхы вола сахьаби хиннав. Цу КаӀба денна дукха дувцараш ховш хиннад Элчангара, صلى الله عليه وسلم, цул тӀехьа хьалха хиннаш дола дин, жугтий, эрмалой, цар дувцараш дукха ховш хиннав из, дукха хӀама хеза ва из. ТӀаккха Ӏумара аргда цунга: Я КаӀб, аргда цо, ай, цо дувцаш дола хӀама хозаш вий хьо? Цо дувцаш дола хӀама эггара лаха ялсмале даржагахь хургволча сага дарж ма дий из, лакхачар дарж мишта хургда хьона, цецваьнна Ӏумара йоах цунга. ХӀана аьлча, цу КаӀбана дукха дувцараш хов из бахьанца, цунга йоах цо из. Цул тӀехьа КаӀба аьннад: يا أمير المؤمنين، لا عين رأت ولا أذن سمعت. ХӀай бусалба наьха паччахь, цхьаккха бӀарга бӀаргадайна доацаш, цхьаккха лерга хеза доацаш тайпара хургья хьона, эггара лакха даржагахь болаш бола нах, цар хьал иштта хургда. إن الله كان فخلق لنفسه دارا وجعل فيها ما شاء من الأزواج والثمرات والأشربة ثم أطبقها ثم لم يرها أحد من خلقه لا جبريل ولا غيره من الملائكة. Эггара хьалха АллахӀ вар. Цул тӀехьа АллахӀа из хӀама хьакхелла, цу чу истий хьакхелла, цу чу малар, даар хьакхелла, сомаш хьакхелла, цул тӀехьа цига наӀараш дӀакъайлай. Из наӀараш дӀакъайлачул тӀехьа цхьаккха ший халкъана бӀаргадайта дац цо, е Жабраил малайкага бӀаргадайта дац цо, е кхыдола малайкаша, е цхьаккха адама бӀарга ца дайташ, иштта дӀакъайла моттиг я из, аьнна. Цул тӀехьа КаӀбас аят Ӏодийшад: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Цхьаккха дегӀа хам хац. БӀаргагӀа дӀавахар, мел хӀама да царна кийчъенна баь, къематдийнахьа царна хургдолаш дола хӀама, мел хӀама да царна кийчъенна баь, цхьаккха дегӀа хам хац. Ну, мишта хургда из хӀама? Фу бахьан долаш хургда из? Цхьаккха тайпа е къаман юкъе хинна бахьанца, е хоза хинна бахьанца дац. جزاء بما كانوا يعملون, из цар бекъам ба, цар яьча Ӏамалга хьежжа да из. Цар яь Ӏамал бахьан долаш царна бекъам ба из. Цул тӀехьа КаӀба йоах, из йоах, кхы йоах ши ялсмале кхелла волча волча АллахӀа, амма бакъда ши ялсмале ший лайчарна бӀаргайтай цо, ший лайнача малейкашта бӀаргайтай цо из. Цул тӀехьа из лакха дола ялсмаленга наха хьал белгалдоаккхаш йоах цо, оаха бакъдолаш, цу лакха ялсмален чу саг ший цӀагӀара араваьнначул тӀехьа цун хьаж дӀакхетаргья, ялсмале мел дола цӀенош цӀагӀара цун хьаж дӀачукхуьргья. Ялсмале мел дола адамаш а да, я АллахӀ, фуннагӀа тӀа эггара лакха ялсмаленга вагӀаш вола саг ший цӀагӀара араваьннав-кх аьнна. ХӀана аьлча цӀагӀара араволаш хӀаранена цун хьаж дӀакхеташ, цун хьаж хьакхийттачул тӀехьа кхыча наха сакъердам, кхыча наха салам хургба цунца. Иштта чӀоагӀа хьаж йоагӀаргья цох, хоза хьаж йоагӀаргья, из хьаараваьнначул тӀехьа царна хоза кхы хулаш цох, хоза кхеташ хургба уж. Цул тӀехьа Ӏумар ибн ХаттӀаба йоах цу КаӀбега. КаӀбас деррига хьадийцача ювцаш ялсмалера наха хьал мишта хургда, наха мел чӀоагӀа сакъердам хургба, наха мел чӀоагӀа ял хургья. Из деррига хьадувцача тайпара Ӏумар ибн ХаттӀаб цох тамашийна вагӀаш аьннад цо: «ويحك يا كعب, фу даьд хьона, я КаӀб? Сабар де», аьннад цо. «إن هذه القلوب قد استرسلت فاقبضها», ер дегамаш хьа гӀатта дӀагӀоргдолаш да хьона. Хьадувцаш дола хӀама, ер дегамаш гӀатта дӀагӀоргдолаш да хьона, цхьаккха дар да хьона, кхыча хӀама ийваца ежа, ялсмале мара сацадолаш кӀеззига да, юха соцаде ер дегамаш, ер гӀатта дӀагӀоргдолаш, юха соцаде ер дегамаш кӀеззига да хьона, Даьлах тхо кхера долаш, кхыча тайпара хӀама ала тхога, аьннад Ӏумар ибн ХаттӀаба. Цул тӀехьа КаӀба йоах: «والذي نفسي بيده إن لجهنم يوم القيامة», аз сай дегӀ дола долаш АллахӀаца дув буъ хьона. Боккъал, бакъдолаш, жугтий къематдийнахьа цунна са дахар хургда. Са дахар: «ما من ملك مقرب ولا نبي مرسل إلا يخر لركبتيه حتى إن إبراهيم خليل الرحمن يقول رب نفسي نفسي». Аз дув буъ хьона, из жугтий са даьккхачул тӀехьа къематдийнахьа наха юкъе кхел еча хана цо са даьккхача, боккъал бакъдолаш АллахӀ гарга долаш е цхьаккха малейк дусаргда ма дац, е АллахӀа вайта цхьаккха элча вусарг ма вац, Ӏалайхимуссалам, из сужуда Ӏовужаш мара. Сов чӀоагӀа цхьа хӀама кхераш. Цул совгӀа ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьнначул тӀехьа эггара дика дола адам да ИбрахӀим пайхамар. АллахӀа эггара дукха дезаш дола адам да. Даже из ИбрахӀим пайхамар цу къематдийнахьа из жугтий са даьккхачул тӀехьа «رب نفسي نفسي» яхаш да. ХӀай са Даьла, са дегӀ, са дегӀ да цо. Ший дегӀа дуӀа деш хургва из, ший дегӀ кӀалхардаккха сатувсаш хургва из, хургвац из ший истешта, е ший дезала, новкъосташта, вежарашта, хургвац из ший дегӀ кӀалхардаккхарах. Цу хӀаманга сатувсаш, жугтий ший чувугаш кхераш хургва даже ИбрахӀим пайхамар. ТӀаккха йоах КаӀбас: «حتى لو كان لك عمل سبعين نبيا إلى عملك لظننت أنك لن تنجو». ВаллахӀи, йоах, тӀехьа хьоца Ӏа яьча Ӏамал, мел дукха Ӏамал яь яле, хьоца 70 пайхамараша яьча Ӏамал, пайхамараша мел дукха Ӏамал яь, мел дукха Ӏибадат яь, мел дукха сагӀа денна, мел дукха ламазаш, мархаш кхаьбад, мел дукха гӀазот даьд. Из деррига долаш, 70 пайхамараша яьча Ӏамал хьоца яларе, валлахӀи, цу дийнахьа кӀалхарваргвац, моттиг ма дар хьона. Иззал хала хинна ди хургда из, иззал АллахӀ эгӀазбаха ди хургда из, эггара чӀоагӀа АллахӀ эгӀазбаха ди хургда из, АллахӀ эггара чӀоагӀа эгӀазбахача дийнахьа вай даьча дола къиношта цох вай чӀоагӀа кхераргда, элчашта тӀехьа цох кхераш хилча, вай царел дукха, царел чӀоагӀа кхераргда, 70 пайхамарца, цар яьча Ӏамал вайца хилча, вай кӀалхардаргдац аьнна мотташ, иззал хала ди да из, иззал нах кхераме хургдолаш моттиг я из. ТӀаккха укх хьадисага вай хьайча дукха пайдаш да, хьалхара Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоадаь Даьла куцаш да, АллахӀ лакхе хилар белгалдоахаш, АллахӀ веваннав белгалдоахаш, АллахӀа нахаца къамаьл дувцаргда, йистхургва аьнна белгалдоахаш. Укх хьадисага ялсмале эггара лакха дола дарж дувцаш, эггара лакха дола дарж дувцаш пайдаш да. АллахӀа ший къахетам бе, ялсмале дахачарна юкъе хилийта вай. АллахӀа ший къахетам бе, АллахӀа шийца йистхинна, вайца йистхинна, ший бӀаргадайчарна юкъе хилийта вай. وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Цул тӀехьа цу хьадисага вайна белгалдаьнна дола хӀама ялсмале вахар, лакха дарж даккхар наха ший Ӏамалца мара хургдоацалга. Ӏамал яьчул тӀехьа АллахӀа вайна къахетам бу, ялсмале гӀоргда вай. Ӏамал яьчул тӀехьа вай Ӏамал Даьла духьа ца хуле, Ӏамала юкъе кердадаьккха хӀамаш хуле, Ӏамала юкъе АллахӀ воацача кхыча хӀаман духьа вай деш дола Ӏамал яле, кхыча хӀаман вай кхайка дале, кхыча хӀаман вай болх тӀабихка бале, фуннагӀа тайпара цу мо хӀама юкъе хинначул тӀехьа, из Ӏамалца вай АллахӀа къахетам вайна хургбац, АллахӀа къахетам ца хилча ялсмале хургьяц. ТӀаккха из АллахӀа къахетам хургболаш вайна хила дезаш дола Ӏамал я дукха Ӏибадат де дезаш да, дукха АллахӀа ламазаш, мархаш, телаш дола закат, дӀалуш дола сагӀа, бусалба нахаца дика хилар, бусалба нахаца кӀаьда хилар, деррига хӀама цу юкъе чудоагӀаш да. ТӀаккха АллахӀа из белгалдоаккхаш Къуръан чу дукха аяташ доссадаьд, бусалба наха ялсмале бекъам цар еш Ӏамалга хьежжа мара яц аьнна. Цу юкъе аяташ лакха волча АллахӀа йоах: «ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى». ЦӀена Ӏамал еш вола саг, цӀена Ӏамал яр фу яхар да? ЦӀена Ӏамал я АллахӀа духьа еш Ӏамал я, Даьла духьа еш Ӏамал. АллахӀ воацачунна кхычунна ца еш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккха доацача наькъа тӀехьа йоацаш. Элчано белгалдаьккхача тайпара хила езаш цӀена Ӏамал хургйолаш. ЦӀена Ӏамал еш вола саг я лакха волча АллахӀа, из маӀа саг вале, из кхалсаг саг яле, «وهو مؤمن», из иман дилла волаш, «فأولئك يدخلون الجنة», уж нах ялсмале гӀоргболчарна юкъе ба. Укх аятагахьа хьоадеш дола хӀама фуд? Вай Ӏамал хьае езар. Кхыдолча аятагахьа йоах лакха волча АллахӀа: «فاليوم لا تظلم نفس شيئا». Из ди да из, къематди да из, цхьаккха дегӀана цхьаккха зулам дергдац. «ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون». Цхьа шоана бекъам бергбац АллахӀа оаш еш Ӏамалга хьежжа мара. Оаш дикадар даьчул тӀехьа шоана ялсмале хургйолаш, оаш водар даьчул тӀехьа шоана Ӏазап хургдолаш. Кхыдолча аятагахьа йоах лакха волча АллахӀа: «جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى». Ялсмаленаш я уж, йоах, ший кӀалвиса хи тоталуш лелаш. Из даиман чухь цига нах хургболаш ба. Фу бахьан долаш? جزاء, из бекъам ба шоана, من تزكى, дика хинна вола саг. Дика хиннар яр Ӏибадат деш вола саг. ТӀаккха кхыдолча аятагахьа йоах АллахӀа: «لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين». Царна мел лийнаш дола хӀама хургда-кх царна, цар Даьла гаргара ялсмале чу царна мел лийнаш дола хӀама хургда царна, дика Ӏамал яь, дика хӀама деш бола наха бекъам из ба аьннад лакха волча АллахӀа. ТӀаккха Бухарис, Муслима зовжа хьадиса Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس». АллахӀагара оаш ехаш хилда. ТӀаккха вай белгалдаьккха хьадисага лакха да, лохе даржага ялсмале мишта хургда белгалдаьккхад вай. ТӀаккха хийла нахагара хоза вайна, я АллахӀ, цу ялсмале дӀачуводар дӀахо сагот вацар со. Ялсмале дӀачувахача дӀахо хӀама эшацар сона къамаьл хоза, амма бакъда цу хӀамаца къамаьлга гӀалат. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إذا سألتم الله», АллахӀагара оаш дехаш хуле, «فاسألوه الفردوس», лакха дола дарж дехаш хилда оаш. ХӀана аьлча оаш дехаш дола хӀама АллахӀа лургда шоана шо Даьлаца шо цӀена хуле. «فإنه وسط الجنة، وسط الجنة وأعلى الجنة». Бокъо бакъдолаш, из Фирдовс яр ялсмале юкъера моттиг я шоана из. Ялсмале эггара лакха моттиг я шоана из. «وفوقه عرش الرحمن». Цу Фирдовса лакха АллахӀа Ӏарш да шоана. Фирдовса лакха АллахӀа Ӏарш да шоана. «ومنه تفجر أنهار الجنة، تفجر أنهار الجنة». Цу моттигера, из Фирдовса моттигера ялсмале долаш дола хи тоталуш цигара дӀадолалуш да шоана. ДӀадолалуш моттиг эггара цӀена йолаш, эггара хоза йолаш ма хулий даим. ТӀаккха кхыдолча хьадисага, цунна тара долаш долча хьадисага, Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: «إن في الجنة 100 درجة، بين كل درجتين كما بين السماء والأرض». Ялсмален чухь 100 дарж да шоана, йоах. 100 дарж, лакха дарж белгалдаьккхад, лакха дарж белгалдаьккхад, цу юкъе 100 дарж да шоана, Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀара шин даржа юкъе сигаленашкахьеи лаьттанашкахьеи миссел юкъе моттиг йолаш, иззал йоккха разница йолаш. «والفردوس أعلاها درجة». ТӀаккха из Фирдовс ялсмале, из эггара лакха даржагахьа йолаш ялсмале я шоана. «ومن فوقها يكون العرش», цу лакхе АллахӀа Ӏарш цу лакхе да шоана. «ومنها تفجر أنهار الجنة الأربعة». Цигара АллахӀа, цигара ялсмален чухь йолаш, долаш дола диъ хи тотал. Цигара дӀадолалуш да шоана. «فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس». ТӀаккха оаш АллахӀагара дехаш хуле, АллахӀагара оаш ялсмале ехаш хуле, из Фирдовс ялсмале еха оаш, хӀана аьлча оаш дехаш дола хӀама АллахӀа, إن شاء الله, лургдолаш да шоана. وأخيرا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، والصلاة والسلام على من أمركم الله بذلك في كتابه وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم من أرادنا وأراد بلدنا بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره. اللهم اقض ديننا عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف الأمور صرف أمورنا على طاعتك. وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.